Mu video yathu ya lero pano pa Factory 265 Media mumva nkhani ya mkulu wina wa ku Lilongwe amene anakhala mu ndende kwa zaka 14 ndipo akuwulula zinsinsi za njira zimene akaidi amabera ndalama kwa anthu kudzera pa foni. Mu video yomweyi mumvanso mmene akaidiwa amagwiritsira ntchito dzina la mneneri wotchuka Prophet Shepherd Bushiri pofuna kubera anthu ndalama. Ngati ndinu alendo, pangani subscribe kuti tiziyendera limodzi. Komanso kutheka kuti muli ndi nkhani yopatsa chidwi imene mungafune kugawana nafe, tiyankhuleni pa 0884 274 153. Tisanamve zinsinsi za akaidiwa, bwanji tiyambe kayi kumva kuti mkuluyu anakapezeka bwanji ku ndendeku. Ine ndi Philip Kwajakaderuka kumudzi kwathu ndi kumchinji kwa Zulu, koma panopo ndikukhalira ku Lilongwe. Monga ndalina ine ndine kwaja bambo anga ndi mayi anaberekana 7, ine ndi omaliza wa namba 7. Bambo amagwira ntchito mpolisi, ndakulira mabomo osiyanasiyana poti mpolisi ndakhala kwambiri planta kwa Angelo Govea, ndakulira kwa Njeta ntacho kumeneko ndabwera kuno ku Lilongwe mmene amakapanga bambo litaya ku mchinji. Sukulu ndinaphunzira nafika form 4 mmene ndimati ndiyambe kakosi ntanguyamba chaka choyamba pamene ndi maluza bambo ndi mayi fosa nalisiya bangozi nasanga kuti maphunziro aja andivota kupitirira. Nthawi imene ndimakhalira ku Lilongwe konkuno ndimakhalira ku area 36 ndiye nali ndi mlamu wanga amene ndimacheza naye nthawi imeneyo nkuti ndi zaka 23, that was 2009. ndiye ndimacheza ndi chibwezi mtsikana anali ndi mchimwene wake. ndiye nthawi zambiri chibwezi changa chimanduzota amwene achimwene anga musamacheze nawo, si oti mungamacheze nawo ya mutapeza nzina zoti muzichita, koma singi ine ndi mchimwene wake tinangopanga no bondi ndimacheza naye kwambiri, koma zolinga zake sinimazidziwayi. Komano mmene zimachitika izi nkuti ndimakhala ndi sister wanga ku 26 ko, ndiye tsiku ndi sister wanga itasemphana chichewana ndiuzota akulu panopo muchoke mpite mukayang'ane nyumba yoti ikhale kwayo pasakhale landlord fa kuti tichoke ku 36 kwa alandlord amayi amafuna kuti ndizigona nawo. ndiye mchimo wanga sanafune zimenezo, ndiye atandichosa kuti ndikasake nyumba. ine malo mokasaka nyumba awana ndoni ndikadikirira kwanti anga sinapite kwanti kuja ndinakagona kwa chibwezi kwa zionei. ndiye ndagona umene kukutacha mmawa mulamu wanga amene brother wake ananditanisa ine nkunduza ta akulu mwagona kuno. ndiye ndikuti akuti angati mufuna makhala mukhozo makhala bula sister wanga atavomereza. sister wake onena no zione ndiye ine ntamuza mkazi uja sana kane basi nambo khala konkuja malo mokasaka nyumba ya lente. kupita kwa masiku after 4 days mulamu uja suna zanditana madzulo chama 2-3 months akuti amwene nyumba yakwathu yofana ali ndi plot yokuti pa plot po pali manyumba ambirimbiri, akuti nyumba yo mmakhala tsikana ndi anachoka kalekale 3 months sakulipira. ndiye akazanga ndi odwala, ndiye mafuna mpite mukatenge DVD foni komanso zofunda ndi chophikira zili nyumbamo mundipeze kuseri kwa manda ku 40 makhala kufupi ndi kumanda ku 36. ndiye anandipatsa magi anapita kukhala kunsewu. basi ine napeza ndapita nyumba moja ndinakatsegula nkutenga zinthu zija ndikazisiya kumanda kuchira manduza kuja. nditapita kuchire kuja zinapezeka kuti wabwera iye uja tinatenga katundu uja tinakagulisa ku 36 komweko. tinagulisa 36 katundu uja ndalama jenali yojepa 48,000, koma share imene andipasa iye anandipasa share yambiri. akuti amwene share iyi ndakupasani yambiri cholinga kuti kupasani mangolomera mmene mwagwirira ntchito mwayigwira mwachangu inewo chabwino. ndiye kanakhala ngati kamoyo kakuba kandilowerera. ndiye ntambo mmapanga zimene zija nthawi zina manditusa usiku umene timapita kukaba ngati bagale. kena kasista wanga ujana zonda amwene zimene mpanga zisiza bwino bwera ndizikhala kuno kunyumba. ndiye ndinabwerera umakakhala kunyumba. tsiku lina mulamuyo fani nasiya kucheza naye anazango ndipeza kuti amwene foni itandigwirizireni poti mmakonza muione ngati yabwinobwino ndibwera madzulo nzayitenge. sume nali Saturday nitakhala nayo foni ja Saturday sanabwere, Sunday sanabwere. Monday atabwera anabwera ndikatoma ndi analephera mtengo. kenaka ine zinandipasa chithunzi choyipa ndinapita kukapanga ripoti ku polisi ku Kawale polisi. nitakapanga ripoti kumene kuja nadeya timakufunanso iwe wemwe kunditsekera. nkhama anditsekera zinoti foni imene andipatsa mulamu wanga inali yokuti anakaba komanso kunaphedwa munthu. ndada nditsekera ine potchula mayina ndimene mamutchula iyeyi ndikuti komanso pa tsiku anabwera ndi nzake amutchula kuti Patrick. ndiye anakamugwira mkulu wake wina swa mulamu wangayi cholinga kuti mwina yakhoza kupezeka.
sanapezeke komano mkulu wake wa mulamu wanga anakwanisa kumutchula Patrick uja kuti amene ukhangati ndikumudziwa. Ndatakamugwira Patrick uja nkubwera naye iye uja udakambe chilungamo amata iniyo amwene kuti mundilankhule chilungamo kuti akutulutseni mundipase 50,000 yomwene pa nthawi yoni nalibe kuthekera kuti ndikanatha kumpasa alene chilungamo ku polisi. Ndiye anatitsekera tonse nsegwirira mulandu okuba foni ndi mulandu okupha munthu. Ndiye nthawi yani manga chilango cha zaka 14 kusiya kuti mulandu wa zaka okupha munthu ndizauyankha patsogolo pano akamaliza kupanga akafukufuku a polisi. Ndiye kuti uyu Patrick anamanga umene wokuba foniwo 14 years. Ndiye analiso ndi milandu ina imene amaba ndi mulamu wanga wina uja inapeza kuti amanga zilango zonse 14, china anamanga 10 years, chilango china anamanga zaka 7 kumayonse nkakona 27 kuphatikizapo chilango chakupha chija kuti azayankhabe. Ndiye munthu oti sinnamangikepo ntachoka kusero ku polisi ukawale ananipanga transfer kupita ku ndende ya Maula. Mutafika ku ndende kwa nthawi yoyamba tatipatseni chithunzithunzi kuti moyo unali bwanji mutakalowa kumeneko kwa nthawi yoyamba. Kwa nthawi imene ndi 2009 munthu oti sinnamangidwepo ntafika ku ndende chichonse chimene ndimaona ku Maula ku chinali chachilendo fa ntafika nnapeza kuti kuli malo aja amene amatchulidwa kuti shamba. Ndiye ukafika ku ndende kuja amakusiyani manja mwa prison aja aiwa dzina ako ndanawa kuti mlandu wanje amaona ano failo imene achokera ku Khotija ndi amakugawani mmasero. Ntapita mmasero moja 14 maonekabe kuti mwina mwana yakuoneka kuti kwawo ndi kwa tindrama. Ananditenga kule nake timamutichiza ananditenga kuti mphanga uzikhala maopangapa koma nditenga kuti nali cholinga chokuti kathandizo kamene kazibwera kunyumba kuja ndizimuthandiza 14 nthawi imene ndinapeza kuti kugona pamalo pa munthu amene ali ndi malo kuti usagone pa shamba amalipisa 50 kwacha pa tsiku. Ndiye nambo magona pamalo pa munthu uja sinagoneko shamba koma 14 ndinkazungulira moto kwambiri ndili ku Maulako ndinkalingalira zokuti apa pamwina ndingothawa. Ndiye tunantayesera timakambi ndi anthu ena ake tinalipo anthu 7 follow anali aku Zambia ine wa 5 ndi anyamata ena awiri analiso amilandu ya mada. Ndiye tingakambira zoti atithawe bwanji tingomubwera wayayo ndende imeneyo ndiyoti ilibe mpanda ku mapando ake ndo awaya. Ndiye zinapezeka kuti sumene maganizo oti nyamukira kakhala kuseri kuti maganizo oti tithawe tikwere mpanda tinangoona kwabwera manyapala anatitolera tonse tinapita ku office. Umoja ntakafika chisomo cha Mulungu abwana aja sana ndimenye kumanzanga aja anamenya kuopya kumanango ndichotsa ndikundipitisa ku hard labor fantami kuti kuli mande kuti nkakhale ndi anthu omangamanga ndikanigoneka pa shambo mona ali moyo opweteka kwambiri chifuti mawe munomo mulibe ndende imene shamba ake yopweteka kwambiri ngati ya Maula. Mwina ndiyopweteka kwambiri chifukwa chani ndende imeneyi poyerekeza ndi zina? Ndende ya Maula ndiyopweteka kwambiri poyerekeza ndi zina 40 ndi ndende yokuti imadzaza ndakaidi kwambiri choyambirira 40 ma station onse mulilongwe muno kuphatikiza maboma ngati Mchinji kulibe ndende amazasiya konkono Dowa kulibe ndende amazasiya so kulilongwe konkono ndiye imadzaza ndiye shamba yake mmagona chogona koma kugona kwake ndikosakhala bwino 40 omaduka gona chagada ndiye kuti nzako ena sakagoda mapazi ake amabwerera pakamwa pakopa ndiye kuti weso mapazi ako iweyo amabwerera pakamwa pa iyeyo mogona kwake ndoti mmagona champeni mpeni. Ndiye ndi malo kuti ndikhuzongwerekezera kuti mwina ndi 10 by 10 pamatha kulongezedwa anthu mwina 180 chakuti malo amene owachamba ndiye fota magoneka ndi champeni mpeni ukakhala kuti sukukwana akangoyesa akaphazika kungoti lingolowa phewali ndiye amachita kukwera pomwe pangati thumba ndikumatsendera kuti ulowe mpakana ukafike pansi. Ndiye ndi malo amene nagona nthawi imene omwe ndinaona kuti ndagona malo wawa kwambiri. Ndagona malo achamba aja nagonapo kwa masiku 4-5 ndi umene tsumene ndimamva dzina langa mamawa likuyitanidwa chamba to 6 akuti apapa transfer ya Zomba muzipita ku Zomba kumene kumakhala anthu amene amanga chilango chachikulu. Ndiye nanyamulidwa amene baja ndiye anthu amene amanga masentesi ndikakumbukira sumene tinanyamuka anthu 93 koma mmodzi anafera munsewu 40 prison cell yamadzaza kwambiri ndiye faja kuti anthu analodwala anafera munsewu tinakafika anthu 92 ku ndende ya Zomba kumene tinakafika chamma past 5 madzulo. Ntafika ku Zomba sana tiwesekaye nkati anatibisa ku office mpaka kunja kunabwera ndima umene amatigawa kuti awapita kufa kuli mabuloko kuli bibuloko
kuli A block, kuli condemned section umene kumakhala anthu oti akanyongedwe, ndi kuli first offender. Ndi malinga ndi chilango changa andigawa kuti ndipite ku B block. Nadabwa kuti malowa kuja anthu amalowa 3 koloko, koma kunadabwa kuti akutowetsa mkati chama past 8 usiku. Nakapeza kuti akaidi ambiri ali panja sanalowe. Maso ku office kuja nadipasa langizo kuti mukapita mkati mwakaidiwa amagonana okhaokha makamaka inu mukuoneka achichepereno okuti maliseche anu amagwira ngati mabere. Ndiye mukapita umo musamalitse kumene mapitira kumakhala kuchokano chaka cha 2009, 10, 11, 12 nazakhala ngati ndakhazikika nazandipasanso udindo wa unyapala. Chifukwa kundenda kakupatsa udindo wa unyapala umakhala kuti mbali inake wewe wapepukidwa, wina kumbali ngati achakudya ndulu makhandika extra food. Kodi amapereka udindo umene ndi akaidi kapena akuluakulu oyang'anira ndende? Udindo umaperekedwa magawo awiri. Choyambirira amakusankha ndi akaidi amene amakhanda anyapala kale, ndamatenga maina chokapereka ku office kuti bwana ye ngati titaona tinaona kuti uyu ndi uyu tikhoza kugwira nawo ntchito ngati manyapala, ndoti mabwana aja amangovomereza. Maso kuli nthawi ina mwina futi umagwira ntchito zina zamanja khani za mechanics khandi plumbing koma panga uphunzitso ngati ukupanga perform kuno umene kuja ndi mabwana aja akasangalatsidwa nawo amathaso kwera na manyapala aja ku office kuti uyu kuchoka lero ndi nyapala faiwa jasanga asusa ya bwana kuti uyu sangakhale nyapala ayi. Ndiye nthawi iyi timakhala nomoyo ovutika monga ndakuwuzani kuti chakudya ndende ya zomba chinali chovuta. Ndi umene kumabwerano foni imene imapangisano kuti anthu panopo kunja kuno azidandaula aziberedwa. Ndi pamene mafuna kuti mwina ndikhazike kwambiri kuti mwina ndikhozanso kuwatsegula mutu amalawi aone kuti zimakhala bwanji. Mkaidi amakhala ndi foni koma si ndende zonse m'Malawi munoyi. Ndende imene mkaidi amakhala ndi foni ndende yake ndi imodzi, komano foni yokuti ibwere mkaidi alibe kuthekera kuti akhoza kupita kunja ndikukagula foni kubwera nayo. Koma pamakhala business kapena kuti ubale umene uli ndi kaidi komanso officer. Chifoti officer wa ndende ndi kaidi zichitochito zawo ndi zofanana, chimene amasiyana ndi chinthu chimodzi nchongoti wina amagona ku nyumba kwake, wina amagona ndende, koma zochitika zawo ndi zofanana. Ndiye foni imati ikabwera foni ndiyodula kwambiri. Fwangati kafoni ka keypad ndi 120 imene ndayisiya imene ndimatuluka chaka chinocho ndayisiya pa 120,000. Mwatuluka chaka chino ndatuluka chaka chomwe chino, ndatuluka panopo mwezi wa number 4 etankola. Mwezi wa number 4 panopo. Ndiye kuti zikulu akamabweresa officer oje amafika pa 600. Ndiye nopoti foni imafunika access ya kadi komanso ma units. Kadi amatha kutenga ID mwene ya munthu anamwalira kapena wina wake wakumudzi amakamugula ID ija ngati ine tekeze bene naliti kundende ndikhoza muimbira sister wanga khaya ndi mkazi wanga kuti otapeza ma ID akuti akuti upangise makadi. Ndamatha opangisa makadi aja mwina 100. Ndi makadi wali mitengo yosiyana-siyana. Kuli ama 9 folo ndi 15,000. Yama 9 atatu ndi 10,000. Yama 9 awiri 8,000. Ya 9 mmodzi ndi 3,000. Ndi makadi ajamata akabwera ulo umenda ngoyambira nkhani ya makadi apapa ndi kuti atakhala bwera 200 time atakale apapa kugulisawo. Ndi amapezeka kuti makadi aja akabwera akaili amagula kuyika foni muja ngambo magwirisano ntchito kubera anthu kapena ena amatha foni jongokhala kuti azilumikizana ndi azibale yawo. Mwina tisanapite patali kwambiri tikudziwa zokuti mkati mwa ndende anthu mwina anthu amene amakhala kunja kuno sakudziwa zokuti mmakhala muchitika zotani. Ndalama zimene zifika mufotokoza ndalama ndithu zitalizitali zimene amatha kugulira kani makadi amenewa kani mafoni amenewa mkaidi kuti ali mkati ndalama amazitenga kuti zopangira zimenezi. Tiyerekeze kuti mkaidi ngati munthu oti sanamangidwepo alibenso ndalama iliyonse wapita ku ndende access lako zopeza ndalama ndikugula foni alibe. Akapita ku ndende kwa amapeza anzake mkatimo mwina amene amalandira aja kubaba foni. Ndi kubaba foni koma kuti mwina munthu anayamba kalekale ndalama zija amatha omasungisa akazi ake kunja kali makolo ake kumene ncholenga kuti foni akalanda faka imakhalapo tsiku amabwera kuzalanda asilikaliwa amatha kuita nisaso ndalama ja nditumizireni ndalama. Ikabwera ndalama ija
amathaso kuntuma msilikali mmoja ndo bwana phone ijandilanda kandigulireni ndoti msilikali uja amatha kugula mafoni ndikubweretsa access ya ndalama imapezeka through kuba usati kuti munthu anasiya ndalama kunja wayitanisa hayi phone ndi chinthu choletsedwa kwambiri monga ndakuwuzani kuti mkaidi sakuyenera kukhala ndi phone koma fachonena kuti pali ubale pakati pa kaidi ndi ofisala amangosiyana malo ogona koma zinthu zawo ndi zofanana imapeza kuti phone ije kabwera anthu amabanjira zosiyanasiyana kuyanjira yoyamba amatha kumulembera munthu message kuti kuno ku Sataniki timafuna mujoine mpingo wa Sataniki kuti mujoine imbani pa nambala imeneyi sizophera munthu ayi koma tifuna mulemere ndiye mwina munthu ufaja umphawi amatha kupezeka kuti message wayiona mwina ade awandithandiza amatha kuimba phone kumuimbira mkaidi uja ndiye akamuimbira phone mkaidi iye uja amatoa ino ndinu ndani mwina ndine James Phiri mmakhala kuti ku Blantyre ku Lilongwe mmapanga jana ani mapanga business mwina kodi mpambo wa business ndo ndalama zingati mafunso sewa ndongofuna kumudziwa kuti munthu ndikamafuna kumbera ndione figa yomuzi yogwiza ndi business yake ndiye munthu uja amatha kuchota mpambo wanga mwina ndi wa 500,000 ndamatoja bwino mpingo tifuna kuti mujoine ndiye mbuye munthu akafuna kujoina Sataniki amayenera kuperekera chamwazi kupha m'bale wake amene amankonda kwambiri kandi make kandi mwana wake koma panopo ifayona kuti amene akulamulira ku Africa kuno ndi wathu amanamizira abushiriwa nda abushiri ndiye anachintha ndondomeko zolowera mpingo wa Sataniki mukafuna kulowa choyambirira mutipezere kansalu kofira beseni laling'ono losambira m'manja madzi okwana 2 liters tina mati mutipezere singano ufa wina ulose khandi oyera khandi wa glamiro ndi ndrama ya chamwazi momoti muphe m'bale wanu uja mupeze ndrama yokwana 400,000 mukapanga zonsezi mukazipeza ndrama osati mulitumizira ife ayi kunoko sitikhani ndrama zambiri sitifuna ndrama koma iyo ndi chamwazi chanu tikuwuzani kuti mukaponye nsembe imeneyo ndiye munthu uja amakopeka amati katakunzoti ndisatumizire ndrama ndiye kuti anthu asandibera ndiye pachiyambi akamamwimbira munthu ngati munjira Sataniki amamuwuza kuti anthu asadziwe zonena kuti inuyo mukupanga za Sataniki namba lathuyo muiseve kuti Airtel Money mmene amayembera Airtel Money uja koma pomuza kuti aseve kuti Airtel Money pamakhala kuti pali chifukwa chimene akumuwuzira uku chimene chifukwa chake ndikuwuzani kumapeto chabwino ndamati akamuwuza kuti agulegule zinthu zija ndrama ijaso akayipeza amatomo ayipeza ofika mukhale malo anokha mukazisekere kuchipinda ndiye munthu uja amapita kuchipinda ndakapita kuchipinda amamuwuza kuti ufawo mulemberere ka box inu mukhale mkati mwa box imo mutenge madzi muike mbeseni mutenge singano uja muzibole pachala ndi amakhangati ayamba kumbatiza pamene pacha kuti alowe mpingo wa Sataniki ndakambatiza akamuwuza kumapeto wake amamuwuza kuti ndrama ija ili kuti hayi kuti ayiwazeni madziwa ndiye munthu uja amayiwaza ndrama ija madzi ndamati mitu ya ndrama iyang'ane mbali imodzi ikakana mbali imodzi mutiuze chochita ndiye tilekeze mwina munthu yondo waku Lilongwe kuno ndamamuwuza kuti bwana ndapangatu yayang'ana mbali milimo ndamati chabwino muli pafupi ndi nyanja kuti mukaponye nsembe ya ndramayo kumeneko ndiye uli ku Lilongwe kuno amati ine ndili ku Lilongwe nyanja ili kutali ndamati nyanja ili kutali ndiye alakwanu kulibe wamisala amaenda maliseche haya ikulibe kapena alipo usatidwa misala osatidwa zedezeka kumwa misala kumwa uyu ndozedezeka ndamata chabwino ikantafusa kwini pasi pa nyanja tione kuti nsembe mukayiponya kuti famu kangoti mwambatiza za nsembe zipompa mwanda 7.5 million mkadi mwanumo ndiye amazamuimbira aso nkutoa akulwe ndrama itu akuti akwini Mungu atumizira ku nambala yawo yonda amene angayijabe ndiye tikupatsani nambala mukangotumiza ndrama pompo mwanda 7.5 million ndiye mwina munthu ufotafuna kulemera wakhulupiriranso ndi mmene amunamizira bodza amapezeka ndrama ija watumiza ndakatumiza iwo aja amamutumizira 7.5 million foni mwake muja koma forward message yotangoyipanga edit ndiye foni muja 40 nambala pamene mati ndikuwuzani kumapeto nambala ija fota iseva kuti Airtel Money message ya forward ije kabwera sinkhangati yabwera through nambala imakhangale yakwera ku Airtel Money 40 nambala yawoyo waiseva kale kuti ja Airtel Money
ya ndiye kafika munthu uja amaonati kuti ndrati 7.5 million ndiye amamuuza kuti apopo ndalama zimenezo ndi zakumidima simmaonera pini yanu imene mmagwiritsa ntchito masiku onse mapini achokera kunoko ndiye mudikireti akuza kutumizireni pini ndiye pontumizira pini pacha amatha kutumiza dala mwina manambala awiri ndi amati afika manambala ngati afika awiri kapena atatu kuti ndiye kuti mwina pena pake pasokonekera tadika ndifufuzenso ndalama zamwimbirata munamba mwachekerako mphini munthu akanena kuti amata basi ndalama za 1000 za sataniki sizigwizana ndi zamankhwalayi ndiye ofunika ndalama yokuti pini naitani ibwere cholinga mwembe ubanga kachauti ndalama ubatizo wene zamaliza mukabwera kuno ku chalichi ya sataniki ndiye amata ndiye kuti mapini wandasukuluzendi bwanji ndi amatha kumunamiza kuti mulini magazi alubino pamene iya sindingapeza bwana tangupeza ni 300,000 lomwe kangokongola mbweza pompano sindalama iwona mfoni mwanu ndiye munthu ufoti akuonadi ndalama ija koma ndi blank message amapezeka basa akaputa ngongole katapita ndikumangotumizabe ndalama zija ndifake mwina anthu ambiri panopa kumaziphafa cha ngongole umano mwina ndimaona kuti amalephera kubwera poyera kuti ndapanga izizi kumbali mafuna ndilemere koma akhati mwina akapanga ngongole ija nkuti amunamiza munjira ngati iti imene iyi ndimene amaberera anthu munjira yoyamba kuli njira zina kuli anthu ena okuti amagwira ntchito ku Airtel kuti ene mwana palamula kumene kuja ana amanga ndi anthu ngati amene aja akabwera kundende kwalo kundende utakhala weni munthu wachilungamo umene mulili ino yasogolera kukumangani kundende kutakhala kunja kuno munasiya chuma koma pomatha 6-7 months mkuti mkhale ndende yazomba mpezeka mwayamba kubaba fone fanda unako anthu anzeru zawo apangapo zimenezi amakhaso amwe apanga zimenezo kumakhala kumabera zinzawo samboma momwe wena magwira nawo ntchito ena amene akulamula boma lapanoli zimankha kuti iwe chinthu chiwangopanga addicted komanso sikuti ndikuyikira kumbuya ufa cha malingani mavuto ufa kuti usapange izizi kundende ndiye kuti mufa ndi njala faka ili amatha kukhala 2 weeks osaphikirayi njira ina monga ndakamba kuti kuli ena Airtel kuti system ija amayidziwa komanso ena ali ndaziro ala amagwira ntchito mwina ku Airtel kuti ene monkuja amapezeka kuti alumikizana ndi munthu ogwira ntchito konkuja kuti amwene ndipasina application mwina wa simu swap kapena application opangira zakuti amatha kuitenga mwina nambala ngati yanu olo ngati yanga inkuipanga logi pa application paja ndikukimbirani phone mwina kutumizirani OTP message kuti mwatumizire OTP ndiye ukatumizira OTP makhala ukangotumiza OTP ija chine chonse phone imene ili phone mwako ukhaona panga transaction kandi balance ya ndalama kandi mawinisi amene watsala nawo kandi ndi bando watsala nawo yonse imabwera kunoko kuti munthu uja amatha kuipanga kachauti ndalama ija mosavuta njira ina amatha kutumizirani message kuti ife nda Joyce Banda Foundation tikupereka ndalama kwa mabanja ovutika mwakuti nde iwo maimba phone kuti enda ndi message ya Joyce Banda Foundation kapena message ya mtukula pakhomo pena samatha kutumiza ya COVID nde akakutumiza message imeneyi amado ndalama zonzo kuti mugawana wake simugawana nokha muzigawana pamwezi miyezi itatu iyi ma 105,000 pamwezi mugawana anthu atatu ndi ndalama yaleroyi inu ndamene mwasankhidwa ngati mtsogoleri mugawana ndi anzanu awiri enawo tikupasani mayina awo ndi manambala ndiye amampatsa munthu uja manambala ndi mayina koma manambala amene ampatsa amakhala kuti ndi ankaidi ali nawo mkati mwa ndende momwemo ndamamuzo to apapa tikutumizirani ndalama 350,000 plus yodulira yokuti mugawane anthu atatu mwezi wa mawa anzanu enawo azakugayirani inuyo winawo azamalizisaso anzanuja ndamataka mutumizira munthu uja ndalama koma imene ili blank message ya 300,000 ija mukamavota anthu awo chapa agent njira yake amakhala ngati tsopano akantumizira ndalama ija amamuzo to ndalama yafika munthu uja samangothamangira kuona message osaona kuti abwera kunambala kapena achokera kuti yafika bwana ndamato foni musadule tifuna tikupangeni rekodi fazi imene tikukambirana pa president amvera nawo kuti aona kuti ndalama inuyo yakufikirani kapena Joyce Banda aona kuti ndalama inuyo yakufikirani ndiye amapezeka kuti akamuimbira akantumizira ndalama ija amuuza kuti foni usadule muyike nthumba cholinga tikupangani rekodi koma kumuuza izi amafuna kuti munthu asakhale ndi mpataso oona message komanso iwo azimvetsera kuti munthu wafikadi pa agent nanga watsatira malangizo amene tamuuza pasanapite pa agent pamampatsa malangizo kuti mukafika pa agent mukafike ngati muli ndi kachi musakaonese kuti ndalama ili mfoni kwa ma agent amaba amafuna ziba makomishon anu ndiye mukakafika akatumizira zinzanuwa kumapeto kwake ndiye mukatuluse foni mukapereke kuti agent ndalama mupange kachauti umo kuti akakupatseni swinyo kachi ndiye munthu uja amapezeka kuti waboyira
wanyamukadi wapita kwa agent akakhala kuti agent uja sana mufuse kuti andilandiretu kachi wangofikira kutumiza pongo mona mwina munthu mmene wavalira amatha kuntani kutumiza ma 105,000 namba loyamba kutumizanso 105,000 namba lachitatu akamaza tulusa namba la chifoni ija kuti apangani kupanga check balance upeza kuti ndrama kulibe lifake maona mwina nthawi zina munthu amugwira pa agent nkumotcha kumene kuti awu yanabwera pana nakambira ndi akuba zatumize ndrama koma samakhala nakambira ndi akuba wangogwiritsidwa chani ntchito ina amatha kuimbirani foni kunena kuti akulu kuno ndi ku polisi mbwere ndi ID yanu mmakhala kuti ndimakhala ku awali mutipeze paka wali polisi mbwere ndi ID yanu mukafika muzandiimbire foni apa ndakafika ngati wafika pakali polisi amati bwana ndafika amati mukhale apo pakhala anthu ena akudikirirapo munthu yuso amangogwiritsidwa ntchito basi akafika amene paja amangoti apatsanawo ndilankhule nawo ndakalankhula ndi munthu uja amati mwabwera zoona m'bale wanu basi tumizeni mwina kaya ndi 30,000 koma njira ngati iyi ambiri samapanga fotana ambiri amagwida ku polisi ndiye makondogwiritsidwa ntchito mbuyomo mmene matuka munkuti atasiya chabwino nde inu ngati munthu wokuti munali mkati momwe mwakhala mukuona zimenezi zikuchitika uthenga umene mungafune kugawana ndi anthu kunja kuno ngotani? Uthenga umene ndingafuna kugawana ndi anthu ndionena kuti akalandira message yachilendo ngati ya sataniki kapena ya COVID-19 kapena kha US banda kapena munthu kumuimbira foni kuti akuno ndi ku Airtel awonesese mwachidi uthenga komanso akhale ndi chitsimikizo kuti anthu amene lumiza nawo ali ku office kapena mwanjira ina akakumane nawo kumene kunenako asangotumiza ndrama kuti mwina aona message mfoni asanafunse check balance yake ayi. Mutatuluka kundende moyo wanu kunja kuno kuyenda motani? Ntatuluka kundende kwako ndi mapanga ophunzitsi. Ndakhala ndili mphunzitsi kwa zaka 9 ndiye nafika pa principal nachoka ngati mayor teacher kuchoka pa mayor teacher class teacher maudindo aja ndikumakwera mpaka nafika pa principal. Ndiye ukakhala principal mwina ukakhala ukabwera madonors odafuna zathandize school sangangokumana nda school coordinator okhamena la office amakumananso ndiweyo ngati nkaida amene okuyendesanso school ija ndiye mwamwayi ndinakumana ndi azungu aku Italy amene anazabwera ndi mzungu ina amene amathandiza kwambiri ndende timamuti Sister Anna. Ndiye atabwera mzungu ameneyi anandisira email address kuti chisomo chikazakugwera uzandiimbire foni. Ndiye ntatuluka ntampangira email pa through my phone pa email address yake kuti ayi ndo uje natuluka ananditumizira thandizo nampempha anandifuna ufuna uzipanga chani ndiye anandigulira minibus ndimene ndikuyendera panopo komanso anandiuza kuti ndipeze nyumba ya 300,000 ndilipire anandigulira chilichonse nyumbamo panopo ndikumathamanga pansewu mongodikirira fani lonjeza kuti abwera afuna tiyambise project yokuti ndizipita ndende ndizikalimbikisa anthu kuti akatuluka theza anazalapsi after kunja kuno asamakhale ndi umoyo wawo ukabwerebwere komanso ena akatuluka afuna tiyambise project yokuti akatuluka zifika project iko kuti tizapasa uphungu ino abwino ena nkuwalemba ntchito kumene komanso kupasa kandrama kuti akhoza kuona poyambira kapena nganaphunzira ntchito yaluso kundende kuja. Chabwino pomaliza kucheza kwathu nkutheka pali mawu amene mungafune kuwasira anthu amene akutimvera pano akhale maotani? Mawu amene kwambiri mafuna ndatsimikizira Malawi makamaka aje Nyamata ndionena kuti kuli nthawi zina timapanga milandu mujimbulimbuli komanso kuchita madala koma malo andende ndi malo opweteka kwambiri kuti munthu kumamva kulankhula za kundende samakhangadwa wapengamisa komanso kuti ndiyambo kamba nkhani za kundende apa sizimatha foni zizingobwera zambirimbiri akwena zikhala osamalisa sapalamule milandu kwa kundende kuli moyo ovuta kundende kuli TB kundende kuli kumenyedwa kundende kuli anthu amagonedwa okhaokha amuna okhaokha kundende kuli moyo kudya sima kamodzi maso penanso sumathanso kudya sima yonso kamodzi mmathanso kukhala sabata osadya kumene maso ndapemphe kwa amene ali ndazibalawo anamangidwa ali kundende khala napalamula pakomo khala nakapalamula kwina ngati ali ndi mtima wachifundo wawo munthu mmene amakambira Mulungu fwa kukhululuka ndi kwa mwene Mulungu athe kunkhululukira m'bale wawo ndi kumakamuona pafupi malinga ndi moyo umene umakhala kundende.